Hari ini kita pantau burung sogon dulu ya teman-teman. Sudah 2 hari kita tidak pantau burung sogon ini ya teman-teman. Atau ini masih jinak atau enggak, kita lihat dulu ya teman-teman. Kita coba keluarkan dulu dari kandang. Dan nanti kita sambil lulus juga teman-teman, seperti biasa. Kita pegang-pegang kayak gini supaya burung itu terasa nyaman teman-teman, terasa nyaman. Nah, siapa tahu nanti dia jinak seperti kayak kemarin ya teman-teman. Kita pegang dulu. Nah, kayak gini kita ambil dulu ya teman-teman, bulunya itu biar rapi ya teman-teman. Baru kita taruh di sangkar lagi ya teman-teman. Nah, seperti ini dulu. Nah, kita